Hanyuma hariho kandi umugambi w'ishirahamwe rya Onatur, harimbuwe umwimbu ungana n'amatoni 9756.849 ku ma chantiers ya Gitanga, Buyongwe, Matana, Gisozi na Kashiru, kuri itoni 9260 zari zategekanijwe. Hashinguwe amatoni angana 14,320 mu ma hangars ya Gitanga, Buyongwe, Matana, Gisozi na Kashiru, ku matone 13,260 zari zategekanijwe. Harakozwe itoni 130 z'amakara y'ikizuku ku itoni 146 zari zategekanijwe. Haragurishijwe amatoni 3,106.661 y'ikizuku. Hanyuma kandi bakaba ko bitegura kuzana imashini yotuma ico kizuku n'abakoresha imbabura zibayabaye bashobora kuba bokoresha ico kizuku kugira ngo tuzikoreshe mu ngo zitandukanye. Hanyuma muri ico gisata ca énergie, nuvuga c'amasoko ntanganguvu, nomenyesha kandi ko n'igisata ca carburant kiraye vy'ibitoro niho kiri. Harakurikiranywe ibitoro vyinjira n'ingene biriko birakoreshwa mu gihugu, kandi kikaba ari naco gikorwa gikomeye cyane cyo kugira ngo turabe abikika mukiza bakinyegeza kugira ngo bakidandaze.